Calgary Northeast ਦੀਆਂ ਸਭ ਤੋਂ ਫੇਮਸ ਕਮਿਊਨਿਟੀਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਕਮਿਊਨਿਟੀ Savanna, ਜਿੱਥੇ ਕਿ ਮੇਰੀ ਨਵੀਂ ਲਿਸਟਿੰਗ at 53 Savanna Grove Northeast. Now a 2,800 square feet home, 2 master bedrooms, spice kitchen at the main level, side entrance, and fully upgraded kitchen at the main level as well. Now, ਇਹ ਦਸ਼ਮੇਸ਼ ਗੁਰੂ ਘਰ ਤੋਂ ਬਹੁਤ ਹੀ close by, Genesis Center ਤੋਂ ਬਹੁਤ ਹੀ nearby, and also close to the airport. It's literally 5 minutes drive to the Calgary International Airport, and as you can see, it's backing onto the green space. Let me give you a quick tour. Join me. ਹਾਂਜੀ ਐਂਟਰੈਂਸ ਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਹਿਊਜ ਲਿਵਿੰਗ ਏਰੀਆ, ਈਜ਼ੀਲੀ 5 to 6 ਸੈਪਰੇਟ ਗੈਸਟ ਤੁਸੀਂ ਅਕੋਮੋਡੇਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ ਇੱਥੇ। ਮੇਨ ਫਲੋਰ ਤੇ ਰੀਲੀ ਨਾਈਸ ਸਾਈਜ਼ ਰੂਮ, ਜਿਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਆਫਿਸ, ਬੈਡਰੂਮ, ਡੈਨ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵੀ ਯੂਟਿਲਾਈਜ਼ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ। ਮੇਰੀ ਫੇਵਰੇਟ ਜਗ੍ਹਾ ਇਸ ਘਰ ਤੋਂ is this living room, just by this cozy fireplace. ਜਿਹੜਾ view ਆ ਇੱਥੋਂ, because you're backing onto the green space, amazing view with lots of window, lots of light, and you're overlooking onto this open concept kitchen. ਇੱਕ ਟਰਮ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਡ੍ਰੀਮ ਕਿਚਨ, ਐਂਡ ਇਹ ਕਿਚਨ ਉਹੀ ਟਰਮ ਨੂੰ ਪੋਰਟਰੇ ਕਰਦੀ ਹੈ। Beautiful, gorgeous kitchen with tons of upgrade, high up to the ceiling cabinets, granite countertops, and carburetors, double sink, 5 natural gas burner, beautiful backsplash, and built-in appliances as well. Now, ਇੱਥੇ ਇਹ stop ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਸ kitchen ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲਦੀ ਹੈ spice kitchen. Now, ਆਪਣੀ ਫੈਮਲੀਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਕੁਕਿੰਗ ਆਪਾਂ ਬਹੁਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਐਂਡ ਮਸਾਲਿਆਂ ਦੀ ਸਮੈਲ, ਸਪਾਈਸਿਸ ਦੀ ਸਮੈਲ। Now, ਇਹ ਕਿਚਨ ਦਾ whole purpose is ਕਿ all those smells and cooking stays in this little masterpiece. Now, ਦੋ living areas ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੇ ਮੇਨ ਲੈਵਲ ਦੇ ਇਸ ਘਰ ਤੇ। This is the third living area, ਜਿਹੜਾ bonus living area at upper level. ਬਹੁਤ ਹੀ ਸੋਹਣਾ ਵਿਊ, ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਈਡ ਤੇ ਰੇਲਿੰਗ ਲੱਗੀਆਂ, ਉੱਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਪੌਟ ਲਾਈਟਸ ਆ, ਐਂਡ ਇੱਕ ਮਾਸਟਰ ਰੂਮ ਤੁਹਾਡਾ ਰਾਈਟ ਹੈਂਡ ਸਾਈਡ ਤੇ ਆ, ਐਂਡ ਰਿਮੇਨਿੰਗ ਬੈਡਰੂਮ ਔਨ ਦ ਲੈਫਟ ਸਾਈਡ। ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਰਾਈਟ ਇਨ ਦ ਮਿਡਲ ਬੋਨਸ ਰੂਮ ਅਪਰ ਲੈਵਲ ਤੇ ਸਿਟ ਕਰਦਾ। ਮੈਂ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਟੂਰ ਕੀਤੇ ਆ, ਦਿਸ ਮਾਸਟਰ ਬੈਡਰੂਮ ਜਿਹੜਾ ਆ ਉਹ one of the best and organized master bedroom ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਆ, because look at these cabinets. ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਜਿੰਨੇ ਵੀ clothes ਜਾਂ anything, you can tuck it away nicely on one side, and look at the size of this bedroom. ਹਾਂਜੀ, ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਇਸ ਘਰ ਦਾ ਟੂਰ ਕਰਨ ਆਇਆ ਸੀ ਤਾਂ ਮੈਂ ਜੋਕ ਕਰਦਾ ਸੀ ਕਲਾਇੰਟਸ ਨੂੰ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਬੈਡਰੂਮ ਦੇ ਸਾਈਡ ਦਾ ਤਾਂ ਔਨ ਸਵੀਟ ਆ। ਸੋ 2 granite countertop sinks and really nice standing shower with beautiful backsplash up to the ceiling, gorgeous soaker tub, and doesn't stop here. ਤੁਸੀਂ walk-in closet ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲਦੀ ਆ ਇਸ on suite ਦੇ ਵਿੱਚ। Now, a second master bedroom, a 3-piece bathroom with undermount sink, standing shower, also east facing window, ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ morning sun will bring lots of light. ਹਾਂਜੀ, upper level ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ total 4 bedroom ਨੇ, 2 master bedroom, and even ਜਿਹੜਾ third bedroom ਆ ਉਹਨੂੰ ਵੀ attached bathroom. So this is the third bedroom with attached bathroom, stand-in shower, undermount sinks. And fourth bedroom is the walk-in closet,
really nice size room as well. Evenings ਦੇ ਲਈ perfect backyard ਕਿਉਂਕਿ west facing ਆ and backing onto green space ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਹੀ close by parks ਨੇ and you're close by to the woods. Also natural gas supply ਹੈਗੀ ਆ for those perfect barbecue evenings.